pawb, Sophie sy'n yma o dîm Sally Holland Comisiynydd Plant Cymru. Sut ydych chi heddi? Mae hi nawr yn fis Rhagfyr a hawl mis Rhagfyr ydy Erthygl 14. Eich hawl chi i ddilyn a ddewis crefydd eich hun. Yn ystod y flwyddyn mae crefyddau yn dathlu nifer fawr o ddathliadau fesul Pasg, Eid, Dyfalu, Hanukkah a Nadolig. Ydych chi'n dilyn un o'r ddathliadau yma neu efallai un gwahanol? Beth am i chi droi'r person dros nesaf i chi neu rhywun yn y tŷ i drafod pa ddathliad rydych chi'n dathlu? Beth am i chi nesaf fynd ati i greu carden i ddathlu'r dathliad yma? Felly bydd angen darn o garden wedi plygu'n hanner. Ar y blaen rydych chi gallu creu lluniau, arlunio lluniau neu peintio lluniau i gyd fynd gyda'r dathliad yma. Efallai gallech chi torri lluniau mas a glud nhw lawr o hen gylchgronau a phapurau newyddion. Ac wedyn, tu fewn, rydych chi gallu ysgrifennu neges arbennig. Pob lwc!